Posez au sol votre honorable charge. Si tant est que l'honneur puisse être empaqueté dans un linceul, que je puisse un instant me lamenter sur la mort trop tôt survenue du vertueux Lancastre. Pauvre, froide image d'un très saint roi. Pauvre cendre pâle de la maison de Lancastre. Toi, la dépouille exsangue de ce sang royal, qu'il me soit accordé d'invoquer ton ombre, afin qu'elle entende les lamentations de la pauvre Anne, la femme de ton Édouard, de ton fils massacré, poignardé de la main même qui t'a fait ces blessures. Dans ces lucarnes, par où ta vie s'est échappée, je verse le baume inutile de mes larmes. Oh, maudite soit la main qui a creusé ces meurtrières. Maudit soit le cœur qui eut ce cœur-là. Maudit le sang qui a répandu ce sang-là. Faites que s'abatte sur lui, sur ce misérable exécré qui nous a par ta mort tous rendus misérables, d'épouvantables malheurs. Plus terrible que je n'en souhaite aux vipères, aux araignées, aux crapauds ou à n'importe quelle créature venimeuse et rampante qui vit sur terre. Allez, en route pour Chertsey maintenant, avec ce fardeau sacré. Mais encore une fois, si la charge vous pèse, reposez-vous. Je pleure encore sur la dépouille du roi Henri. Arrêtez, vous là qui portez le cercueil, et posez-le par terre. Quel noir sorcier a invoqué ce démon pour faire obstacle au pieux devoir de la charité? Posez-moi ce cadavre, racaille, ou par Saint-Paul, c'est moi qui vais faire un cadavre du premier qui ne brille pas. Quoi? Vous tremblez? Vous avez tous peur? Hélas, je ne vous blâme pas, car vous êtes mortels, et les yeux des mortels ne peuvent affronter la vue du diable. Arrière, toi, répugnant ministre de l'enfer, ton pouvoir ne s'exerçait que sur son corps mortel, mais son âme, tu ne peux l'atteindre. Et donc, va-t'en! Douce sainte, par charité, modère tes malédictions. Démon infect, pour l'amour de Dieu, pousse-toi et cesse de nous troubler, car tu as fait ton enfer du monde bienheureux. Si tu jouis du spectacle de tes forfaits, alors admire ce chef-d'œuvre de tes boucheries. Oh, messieurs, regardez, regardez. Les blessures du mort ouvrent leur bouche glacée et saignent à nouveau. Rougis, rougis, âme d'infâme difformité, car c'est ta présence qui fait jaillir ce sang de veine froide et vide où plus rien ne bat. Madame, vous ignorez les lois de la charité, qui intiment de rendre le bien pour le mal et de bénir ceux qui vous injurient. Ordure qui ignore les lois du ciel et celles des hommes. Il n'est de bêtes féroces qu'elles ne connaissent la pitié. Je ne la connais pas. Je ne suis donc pas une bête. Oh miracle! Voilà que les démons disent la vérité. Miracle encore plus grand. Un ange en pleine folie furieuse. Daignez, divine perfection de la femme, me donner tout loisir de me justifier de tous ces crimes supposés, afin de m'acquitter moi-même. Si je n'ai tué personne... Alors tous vont très bien. Je n'ai pas tué ton homme. Si, ça je te l'accorde. Tu me l'accordes, porc! Alors que Dieu m'accorde aussi que tu sois damné pour cette abomination.
Pour lui, qui était si gentil et vertueux. Tant mieux pour le Dieu du ciel qu'il a auprès de lui. C'est vrai, il est au ciel. Tu n'iras jamais. Alors qu'il n'oublie pas de me dire merci pour l'y avoir envoyé. Car il est beaucoup mieux fait pour là-haut que pour la terre. Mais toi, tu n'es fait pour nulle part. Sinon l'enfer. Si. Un autre endroit aussi. S'il m'est permis de le nommer. Des oubliettes. Ta chambre à coucher. Que règne l'insomnie dans la chambre où tu couches. Hélas oui, madame. Tout le temps qu'on ne couchera pas ensemble. Compte là-dessus. J'espère bien. Mais, s'il vous plaît, gentille Lady Anne, brisons là ce brillant assaut de nos esprits et reprenons les choses selon une méthode plus calme. Celui qui est la cause de ces décès prématurés n'est-il pas aussi fautif que l'exécuteur? Et toi, tu es les deux. La cause et le maudit qui effectue. C'est votre beauté qui fut la cause de cet effet. Votre beauté qui a hanté mes nuits sans sommeil, au point d'envisager la mort du monde entier, pour une heure seule vécue sur votre sein charmant. Si je croyais ça une seule seconde, alors je te le dis, tueur. Ces ongles arracheraient la beauté de mes joues. Ces yeux ne supporteraient pas le ravage de cette beauté. Moi, à présent, vous ne pourriez l'abîmer. Ainsi que l'univers est exalté par l'éclat du soleil, je le suis par elle. Elle est mon jour et ma vie. Que la nuit noire enténèbre ton jour et la mort ta vie. Celui qui t'a privé, madame, de ton époux, ne l'a fait qu'à seule fin de t'en trouver un mieux. Un meilleur que lui ne respire pas sur terre. Si, il vit celui qui t'aime mieux que l'autre ne pouvait. Il se nomme Plantagenet. forcément. C'était lui. C'est le même nom, mais une meilleure nature. Où est-il? Devant toi. Pourquoi craches-tu sur moi? Tes yeux ont tiré des larmes salées des miens et leur ont fait répandre, humiliant leur regard, des pleurs d'enfants. Ces yeux qui jamais n'avaient versé une larme de pitié. Pas même lorsque ton père, ce guerrier, faisait le récit de la mort de mon père, s'arrêtant 20 fois pour gémir et renifler. Et alors que toute l'assemblée avait les joues mouillées comme des arbres trempés de pluie. En ces temps de malheur, mes yeux virils méprisaient la moindre larme. Et voilà, tout ce que ces chagrins n'étaient pas parvenus à répandre. Ta beauté l'a fait, aveuglant mes yeux de pleurs. Je n'ai jamais supplié, ni ami, ni ennemi. Ma langue n'a jamais su retenir aucun mot doux et sucré. Mais dès que ta beauté devient mon tribut, alors mon cœur si fier se fait implorant et adjure ma bouche de parler. N'enseigne pas le mépris à tes lèvres, car elles sont faites pour le baiser et non pour la grimace du dédain. Et si ton cœur, tout à sa rancune, ne peut pardonner, tiens, je te prête cette épée à la pointe déchirée que tu peux, si tu le désires, plonger dans cette poitrine sincère,
pour en faire s'évader l'âme qui t'attend. Je m'offre nu au coup mortel. Je requiers humblement la mort. À genoux. Car c'est moi qui ai tué le roi Henri. Je sais qui a le nom, c'est ma mort. Vas-y, tue. Car c'est moi aussi qui ai poignardé le jeune Édouard. Mais c'est ta beauté qui m'a poussé. Relève-le ou bien relève-moi. Debout, histrion. Il est vrai que je veux ta mort, mais je ne veux pas être ton bourreau. Alors dis-moi de me tuer, je le fais. Déjà dit? C'était dans la rage.